The high-speed rail. It already runs over 35,000 kilometers across mainland China and is the fastest-growing high-speed rail network in the world. A gleaming thread that connects the nation's varied climates, landscapes, and cultures. But this high-speed marvel will soon be making stops at destinations beyond China as part of an ambitious plan to recreate a modern-day version of an ancient Chinese trade route, which once connected the land of the dragon to the outside world. The ancient Silk routes connected China to Europe, Africa, and the rest of Asia. For centuries, during China's Han Dynasty, these routes were conduits for trade and cultural exchange. Today, a modern-day reimagining of the Silk Route is in the works through China's Belt and Road Initiative, a plan to once again connect China with the rest of Asia, Europe, and Africa. One connector in this proposed network is the high-speed rail. The Southeast Asian nation of Thailand presents all the conditions that would make a high-speed rail network highly beneficial. A dense population of some 68 million people, a large landmass for them to traverse, and an economy that's ripe for growth and development. But preparing the ground for the high-speed rail isn't just a matter of technology. The people who will run it must also be up to the task. ใช้เวลาประมาณ30 นาทีกว่าจะถึง 22-year-old Bai Hao is a man on a mission. He wants to actively contribute to his country's development. ที่นี่เป็นที่ผมชอบที่สุดในโรงเรียนครับเพราะว่าที่นี่เป็นแผนกของผมเป็นช็อปที่ได้ฝึกฝนฝีมือ Becoming a mechanical engineer is how he hopes to do it. แต่ก่อนผมเด็กๆเป็นครอบครัวผมก็คือเป็นช่างนะครับพวกพี่เป็นช่างทีนี้ผมก็ได้ไปทำกับเขาหลังจากนั้นก็ได้หลงไหลกับเครื่องยนต์ตั้งแต่นั้นมาเลยครับก็วันนี้เราจะมาลองรถอีโคโนของวิทยาลัยของเรานะครับจากแผนกช่างยนต์พอดีทางของวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการของ2ห้องนะครับได้รับการติดต่อประสานงานจากวิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ที่เป็นแห่งแรกที่เปิดนะครับเราได้รับการประสานว่ามีโครงการที่จะส่งนักเรียนไปเรียนขนส่งทางรางที่ประเทศจีนนะครับโดยเขาจะมีทุนการศึกษาเบื้องต้นให้ก็คือค่าที่พักค่าเทอมนะครับเบื้องต้นที่จะไปอยู่ที่ประเทศจีนนะครับทีนี้พอได้รับการติดต่อเราก็ประสานกับนักศึกษาว่าเราอยากที่จะเปิดหลักสูตรนี้มีใครบ้างที่อยากจะพัฒนาตัวเองเข้าสู่กระบวนการการเรียนการสอนในเรื่องของรถไฟที่กำลังจะก้าวเข้ามาพูดง่ายๆคือขอนแก่นกำลังจะเป็นหนึ่งในการจัดสร้างรถไฟนะครับก็จะถือเป็นโอกาสดีก็คือเลยเป็นการแนะนำดังนั้นการอาชีพบ้านไผ่จะเป็นคนแนะนำเพราะว่าการอาชีพบ้านไผ่ทำมาแล้ว2รุ่นอู่ฮั่นมา2รุ่นแล้วรุ่นของเราเนี่ยส่งไปก็คือจะเป็นรุ่นที่3เห็นการเคลื่อนที่ไหมเห็นนะว่าจะมาถอดประกอบชุดฝาครอบเพื่อให้ดูว่าคนวางมามีการแลกเปลี่ยนนะครับตอนนี้เราทำหลักสูตรก็คือหลักสูตรเทคนิคเครื่องกลสาขาระบบขนส่งทางรางที่ประเทศจีนนะครับที่เมืองอู่ฮั่นนะครับที่เรากำลังส่งไปตอนนี้เราทำความร่วมมือกับประเทศจีนนะครับในการที่ส่งนักศึกษาเข้าไปฝึกงานพูดง่ายๆคือไปเรียนที่จีนเป็นระยะเวลาครึ่งหนึ่งของหลักสูตรก็คือไปเรียนที่นู่นปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งตอนนี้เราก็ได้ส่งไป1คนที่เรียกว่านายกันติทัศน์นี่แหละครับเนี่ยมันก็อาจารย์ความรู้ที่ผมรู้เกี่ยวกับประเทศจีนใช่ไหมครับก็ประเทศเขาใหญ่ครับแล้วก็ได้ยินมาว่าเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เขาล้ำ
เพราะไปไกลมากครับก็อยากไปเจอไปเห็นด้วยครับแล้วก็มีรถไฟความเร็วสูงด้วยครับที่บ้านเรายังขาดครับ For 8 months, Baihao will be immersed in a training program in China. It's a culture he's unfamiliar with, so he's preparing for the experience the best he can. Oh really ผมได้คัดเลือกที่จะไปจีนนะครับก็ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับอ่านมาอย่างไรกันผมก็ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้เรียนภาษาจีนจริงจังแบบนี้เลยครับก็ผมอยากไปร่วมโครงการนี้นะครับคือผมก็อยากเปิดโลกทัศน์ตัวเองให้กว้างขึ้นครับ ในการที่เขาจะไปพัฒนา แล้วอีกอย่างหนึงก็คือในชุมชนเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับหมู่บ้านเล็กๆเขาได้ออกไปเขาก็สามารถนำความรู้ตอนนั้นมาถ่ายทอดได้ก็เขาก็คงคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนกลุ่มนั้นนะครับก็เลยจะทำให้เขาผลักดันตัวเองออกไปแต่ทีนี้ถ้าประเทศไทยสามารถทำได้จริงนะครับทำได้จริงก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งการขนส่งที่มันทันสมัยแล้วคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือคนในประเทศและคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือนักศึกษา China's ambitious plan to connect Europe, Asia, and Africa by high-speed rail means designing an all-terrain train system that can not only operate in tropical countries like Thailand, but in harsh winter conditions too. A challenge they've met with great success in their own vast backyard. What makes China unique in terms of its high-speed rail experience is that they have really tested across many terrains, many climates. You have high-speed rail ranging from very wet and humid southern parts of China to the northern part of China, which is very cold, minus 30 degrees, where you need to deal with a very different type of challenge. China's high-speed rail builders had to contend with extreme cold and ice that could freeze mechanical movements, disable trains, and cause damage to tracks and other exposed rail infrastructure. When this happens, it isn't just a matter of the system breaking down. It also puts human lives in grave danger. So they keep a very close eye for anything that could go wrong before it happens. The Harbin-Dalian line alone has thousands of cameras watching 24/7. 这个设备是覆盖全国的，每个路局都会有哈尔滨动车段 TDS 监控整个哈尔滨进出的车辆。动车组虽然我们每天都会进行检修，但是在线上发生的事情我们是没有办法做到实时监控的。那么就设立了 TDS 这个部门来监控动车组在现场的状态。这个状态只有我们这个部门能看见。如果动车组在运行途中发生了任何形态，我们是第一个把控的部门。Like Sentinels, a dedicated department monitors the high-speed trains in real time, constantly looking out for even the tiniest irregularity. 图片上显示的就是底中部分的那个转向架形态，现在是有一些积雪。我们平时重点监控的是积雪和相关部件的那个故障情况。我们主要看的是车底转向架部分的裸露的部件，主要是比如说在冬天，因为会有积雪，主要就是看的是积冰积雪的情况。 If a problem is detected, the TDS ensures the fault receives immediate attention by alerting the Harbin Control Center. Here, a maintenance crew is mobilized to rectify the situation and get the off-service train back on track as quickly as possible. 我们这是24小时的，什么时候都有检修，基本上是覆盖了一天的24小时。但是我们集中出入库集中都在晚上，晚上的11点到2点是最为频繁的。主要是负责这个动车组日常的检修和这个运用的时候的这个检修这个安排。我们这属于极寒天气，在这跑的所有动车组
非常容易出现相应的故障，处理起来也非常困难，而且我们的时间又非常急，所以说这个对我们的挑战也非常大。To also help detect faults, sophisticated sensors are installed on each train. These pick up anomalies in real time and transmit data to the control center, so maintenance crews can home in and resolve exactly what needs sorting out, efficiently and effectively. 对于动车组来说，运行的安全是第一位的，保证时间的正点是第二位的。我们对于动车的检修，就相当于爱护我们的身体一样，我们都是在提前预防、提前去处理。一般在冬季的时候，11月、12月是会出现暴雪比较大的时候，随着它的温度的下降，它的故障现象会逐步的增多。因为咱们动车吧，它是在外面持续在跑的一个状态。如果持续低温的话，会对于一些部件产生极大的一个影响。我们为了保证它的运行品质，我们得需要对于它那个积冰积雪进行清理。因为如果要积冰积雪不清理的话，很有可能会导致一些个运行的故障。Ice is one of the biggest problems the high-speed rail can run into. It can not only bring a speeding train to a grinding halt, it can cause a catastrophe. Snow, ice, and the biting cold are fine for a winter wonderland, but they play havoc with machine mechanisms. And when that mechanism is a high-tech, high-speed rail system, the problems are compounded. 动车组车底包括转向架位置容易带冰，带冰运行会对运营安全存在很大的一个安全风险，所以说动车组需要入库进行一个农民出血的一个作业。To remove the ice that could strangle China's high-speed trains, maintenance crews use water to melt, dislodge, and chip away at the problem. Work that takes precious man-hours to complete. So a better solution was sought. And this is what it looks like. 这个热水农民出血设备现在目前在哈尔滨西动车段进行一个研制。试用以后，逐渐在塔区范围内的牡丹江、佳木斯地区会有一些推广试用。为了满足动车组的一个农民出血的一个作业，我们考虑过很多的一些方案，最后我们选用了地沟内加暖风出口，地面设置热水农民出血设备的一个综合的一个农民出血的一个方案。这个方案去年底，哈局做了很多次试验。效果很好。This device uses a combination of heated air and water to remove ice under train carriages and reduces the man-hours required by a factor of 30. 现在我主要是为东北的高铁、中国的高铁做出自己小小的贡献，以后希望为中国高铁走出去做出自己更大的贡献。China's own varied climatic conditions make it an ideal testing ground for its high-speed trains. Riding the Harbin-Dalian line from end to end takes you from the warmth of Dalian to the extreme cold of Harbin. Whatever the conditions, the trains have to run safely. 国家对这个运行的要求就是冬夏一张图。就是冬夏同速，夏天跑多快，冬天跑多快。这样的话，就是说它也就可以证明，在极端的条件下，或者是在天气恶劣的条件下，我们高铁的出行的条件是非常有优势。Working from the original train designs, Chief Engineer Liu Kun and his team made modifications to enable it to run efficiently in the heat or the cold. These modifications were made to the train head, side panels, and the windows. Silicone lining is used on the train head to form airtight seals. This prevents snow from accumulating and freezing the coupling mounted at the nose of the train head.
custom panels are fitted onto the sides of train carriages to keep snow out of air vents. 我们的车窗是采用双夹层玻璃，中间填充的是惰性气体，减少热量的传递。这样的话可以使我们整车的负载，也就是说空调系统不用那么大的功率，这样的话可以起到节能的作用。我们设计车辆的过程中，我们积累了广泛的经验，这样的话更有利于在走出国门以后啊，我们具有更丰富的经验来处理相关的问题，